everyone, welcome back to our channel as Team SLR. Today we are going for another beautiful ride. So bike to bia hole manu to josh ase, hole bi last ulai le mukhan la bi heavy heavy bike ase, komti na pabi. Moi to count kura na hole bisi ase. Mukhan la hisab te pra to count kurile na. Etu to apni count kuri lage de. Mohan aji etu, aji ride jabo, etu khan ase mohan la. Mohan la purana flag. Ot ase hoile bi bhal ase. Mohan la remembrance rakhi na thaka laga. Sabse obedient aru sincere guy la gari ase etu. Kai toi out hobi tu. Etu mohan la Ducati la driver. Moi la naam tu Victor ase. Ulai to. Aru etu ase mohan la Ninja. Kiman asile? 900. Ninja 900 driver. You got the most beautiful diamond eyes I've ever seen in my whole life. The skyline is jealous, I'm looking at you, how you shine. So, moikhan yate moikhan la refreshment karne lobole karne olop rukhise. Moikhan rukhi na olop 10-20 minutes rukhi na ulai jabo. Bhal para ride kuri dibi. Karon yate moikhan la riders khan sob manu bi ki lobole ase, choose kuri ase etu tu. Nohoile bi. To kunba manu. Oh, etu dukan bitor ase. Moikhan yate snacks loi loise. Moikhan la refreshment karne. Aru moikhan la sate ekjon puncha nai, etu karne moikhan rukhi ase tai ke. Moikhan yate para move out kuri loise. Snacks loi loise aru moikhan bhal para rest kurise. Moikhan etia jabo aru rasta te. I hope everything will be well in our ride. So keep on watching. You got the most beautiful diamond eyes I've ever seen in my whole life. The skyline is jealous, I'm looking at you, how you shine. Etia moikhan Ngolo village te punchise etia. Ngolo tate phale ase. Etu Ngolo ase. Etia moikhan Ngolo te olop rest kuribo. Ajikali gorom season howa karne over gorom para bi jabo napare, etu karne aste aste jai na moikhan Ngolo punchise. To moikhan etia olop rest kurina aru olabo. To moikhan etia olop rest kurina etia olabole ase. So, moikhan etia jaina Punglo la aro Gaili la boundary te bridge te bohibole ase. Oi, tor naam ki ase? Dark wave. down. Dark wave. Beautiful stars, telling me that it's time. Pray for me tonight. I can't say goodbye, 'cause they call upon me. They call upon me. It feels like a dream. Say, they call upon me. Beautiful lies, telling me that it's time. Pray for me tonight. I can't say goodbye, 'cause they call upon me. They call upon me. It feels like a dream. Rasta tu bhal. Kuchak, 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 kuchak kurina jai ase. Moikhan laga spot tu etu ase. Age te mistake ase. Etia moikhan laga original spot tu hoise. Hoile manu bishi ase. Etu karne moikhan pagla hoina ase. Ki kotha, ki kuribole ase. Oh, bye, ciao. You too. Come on. Come on, come on. Mane race kuri de tai. Sob destination te pungsi ase etia. Hey, hey. Manu khan yate occupy kurina thaka karne. Koi abi? Manu khan yate occupy kurina thaka karne moikhan jungle te thanda jaga bisaribo tate. To moikhan tate jai ase. Hello guys, wait for me. Aha, wrong number, etu manu ase. Yate rest kuri lobo moikhan bi. Moi bi namibo. Sob manu bi khushi pra pani khili ase. Bimar hole amake koi dibi de. Yate refreshment khabo moikhan. Pani bi kilo na ane laura kam na rawa ase. Etu moikhan la speaker ase, etu manu speaker ase. Ho, kinibo, JBL la ase, laura dam jata. Etu karne speaker koi tu na. dikhi ase. Kuma unu jola mil pheka do. Dikhi ase. Refreshment olabo. Moi khan la refreshment. Ei, aru bi ahibole ase. Sob olabi de. Etu khan sob tu moi para sponsor kura la ase. Misa laga bili. Moi la naam yate sob likhi na ase, moi sob taste kurina apni sob dukan ke bak kuru de. Dukan rukhi thaki moi kha bishi de. Moi eta fresh try kuribole ase. Sprite unboxing. Manu unbox kuri ase no. Sprite unboxing happening. Happening, Sprite drinking happening. Sprite kara ase. Fanta, Fanta, Fanta. Fanta, yeah. Kina ase? Taste tu iman bhal bi nohoi. Hoile bi bhal ase. Maza, maza. Maza. Sob ase hoile bi full ase. Etu pet bhorta hobo moi. Moi jane ase etu. Olop din apni hoile tai khapa ase de. It was at this moment he knew he was fucked up. Unbox kuri ase to. Dukan sai thaki. Etu tu moja nohoi. Etu tu moja nohoi. Unbox kuri. Etu khan tu aru taste kuribo mon nai. Aji karne yate close hoi jabo. Sob nui bar bar khabi de. Benang, once again. Ben. To moi khan etia ulabole ase. Nai, na ulabo moi to. To thaki jabi. To bohi jabi na. To jobordosti ke mata nai to. Oh, to ki kun matise te? Jai, jai, jobordosti ke mata nai. To jabi, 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 jabi. Moi to bag bukhi nai ja, ja, moi jai, jai. Moi khan team dia ready hoise ulabole karne. Ulabole ase. To kumam nu tate para pungcha nai jone ahibole rukhi ase. Time dina ghor para koise bole moi khan ula ase etia. To moi khan sob manu bi ready hoise. Oh, ekjon tu phasi ase. Ula time te rasta te dikhibo. Closing. Kunba manu khan mora la age te jai ase. Clap your hands. Malik tension. Malik tension. Oh, guys, yate toh pani gira shuru hoise. Etu moi khan la riders khan ase. Etu SLR team la. Moi khan yate pra etia wapas jabo aro video conclude hoi jabo, yate pra khotom hoi jabo. To I hope everyone will enjoy the video. Sob manu video enjoy kurile biswas ase. To see you next time and please subscribe to our channel because every time we'll bring a new content. Thank you everyone for watching. Followed by cameraman, Mr. Akinbe. Thank you for watching. We'll see you on the next video, on the next ride. Bye bye everyone. Please subscribe to our channel, SLR Jalukie. And we'll see you next time. This is my rider. Subscribe to his channel also. WR4U Vlog. WR4U Vlog. Yeah. So, tai bi Jalukie te thake. Tai bi Jalukie te thake. Aro moi khan la team te tai newly new member ase. Team te fresh ride ase tai la. So, tai la videos khan bi sai dibi aro subscribe kuri dibi tai la channel te. Thank you. Bye bye.